Kemudian dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan perempuan yang mati beranak. Ureueng inong nyang meuninggai teungoh melahirkan. Dan jikalau daripada zina sekalipun, ya, tak urang. Aneuk zina. Bak geubeuzina ngon agam, dosa. Tapi bak geupeulahé aneuk, maté geuh ka meurumpok balasan, balasan. Dengan syarat tiada makan obat menjatuhkan dia. Syarat bèk punya gugur. Aborsi. Kita tak klaim kan? Bèk menggugurkan. Tapi kalau ada tak menggugurkan, mati dia bunuh diri. Bunuh diri. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Dunia dan akhirat. Jadi, ureueng syahid bunoe, sebagaimana lôn peugah dalam pengantar bunoe, pengantar tadi, yaitu ureueng nyang na syahadah menghadirkan peperangan ataupun menghadirkan perjuangan nyang geupeurintahkan di dalam syariat Islam, lagèe nyang menuntut ilmu, nyan syahadah hadirkan. Pada jak bak beuet meuninggai, nyan syahid. Tapi syahid akhirat jua. Syahid akhirat mantong. Peue makna syahid akhirat? Berupa pahala syahid, tetapi hukum di dunia tetap geuseumanoe, geupeugah phan, wajéb seumanoe, wajéb peugah phan. Jadi, hana berlaku hukum ureueng syahid di dunia. Tetapi bagi gobnyan meurumpok pahala syahid di akhir, nyang geukheun orang mati syahid akhirat jua. Ini biasalah arti jua. Ureueng nyang syahid akhirat mantong. Bagaimana ureueng syahid akhirat mantong? Di donya tetap berlaku hukum ureueng hana syahid, yaitu geuseumanoe dan geupeugah phan, geuseumayang. Adapun di akhirat, meurumpok pahala lagèe ureueng mati syahid. Dan termasuklah dalam syahid itu syahid dunia dan akhirat. Syahid dunia dan akhirat na geuhadir peperangan dan meninggal dalam saf perang. Nyan gobnyan di dunia berlaku hukum syahid, yaitu hana geupeugah phan, hana geuseumanoe, geubalek laju, hana seumayang. Nyang hana nyan sebagai kehormatan ureueng nyan seolah-olah hana dosa sapeue, lé lakèe ampôn. Seumayang nyoe ka lakèe ampôn, lakèe ampôn lé datang. Jadi nyoe kehormatan, hana dosa. Ka lagèe hana seumayang kafé, hana seumayang kafé, lagèe lom jih. Jih penghinaan. Jadi hana seumayang dua boh, na sebagai penghormatan, na sebagai penghinaan. Dan doa jih, jangan mampun datang. Dan doa jih. Lagèe hana yum, basa Aceh hana yum. Hana yum lam basa Aceh kan dua boh. Hana yum, hana hareuga sagai. Mana hana yum, hai taboh yum. Nah, tetap hana yum jih. Ha? Murah tetap hana yum jih. Jadi hana yum nyan terbenar kepada meuhai that, terbenar kepada murah that. Nyang keumanö hana seumayang? Berarti hana seumayang na lantaran keumuliaan, lantaran gangga gobnyan hana lé dosa, na lantaran keuhinaan, lantaran gangga gobnyan nyang bak dosa. Akan geupahala meudoa ureueng nyan. Tapi, jadi ureueng syahid dunia akhirat, syahid dunia kheun hana geubeurlakukan geugapat, seumanoe dan seumayang. Syahid akhirat meurumpok pahala ureueng nyang hadir saat peperangan. Adapun syahid akhirat jua, maka yaitu seperti orang kena bunuh dengan zalim. Ipoh lé beugah, icok honda. Nyan geutanyoe meurumpok pahala syahid. Jadi, pahala syahadat dalam memperjuangkan, mempertahankan harta benda. Nyan geukira syahid. Watèe nicok peurumoh lé gob, maté. Nyan pih kira syahid mempertahankan ureueng nyang harus talindungi. Teumasok peutheun gob lom. Ureueng laén ilanya lé gob, tapeutheun lé tanyoe, ipoh tanyoe. Jadi, ureueng nyang maté teubunoh karena zalim, mana karena zalim tanpa hak. Nyoe ka lheueh tapoh yah gob ipoh tanyoe, nyan poh tanyoe, poh hak. Poh karena hak, ka tapoh yah gob, poh yah geutanyoe. Tapi nyoe hana hubungan tanyoe. Hana tapoh gob, hana tapeubuet sesuatu yang menghalalkan darah. Hana tatinggai seumayang, nyoe ureueng hana tinggai seumayang, geupoh lé raja, nyan poh hak geuh. Nyan hana zalim. Jadi, ureueng nyang teubunoh karena zalim, nyan syahid akhirat. Peue makna syahid akhirat? Meurumpok pahala syahid di akhirat. Tetapi gobnyan berlaku hukum dunia, geuseumanoe, geupeugafan, dan geuseumayang. Dan meudoa. Dan jikalau zalim pada kelakuan membunuhnya jua, seperti orang yang mustahik dibunuhkan dia dengan kerat kepala, maka dibunuhnya dengan kerat tengahnya. Ureueng zalim meurumpok pahala syahid, walaupun zalim bak cara poh. Dizalimi lé raja dengan cara membunuh. Maksudnya, kalau ditinjau dari segi sebab dibunuh itu tidak zalim, karena dia telah membunuh orang lain dan keluarga orang lain telah meminta, telah untuk kisas. Raja memutuskan kisas, maka pembunuhan terhadap orang yang telah membunuh orang lain termasuk qatlun bihaqqin, membunuh dengan hak orang lain. Ini hana zalim, pada diri membunuh itu tidak zalim. Tetapi cara membunuh dizalimi oleh Al-Gojo. Seharusnya ureueng nyang ka geupeutuh huköm poh lé raja, nyoe poh kok dah. Ditembak tu 20 pelor, 20 pelor 40. Nyan ureueng keunong zalim. Zalim cara poh. Walaupun berhak jipoh. Nyan, walaupun zalim pada kelakuan membunuhnya. Nah, cara membunuhnya yang dizalimi oleh raja. Yaitu orang yang seharusnya dikerat kepala, maknanya dipenggal, tetapi dikerat tengahnya, dipotong dua. Dikoh dua. Tapi ngon koh. Nyan ureueng nyan, walaupun ka lheueh geupoh gob, berhak gobnyan ipoh, tapi lantaran cara poh gobnyan menyalahi dengan aturan syarak, geukheun ureueng nyan dibunuh secara zalim, walaupun berhak dibunuh. Jadi, ditinjau dari sebab-sebab membunuh itu tidak zalim, tetapi cara membunuh yang tak. Meski orang lagi, orang seperti itu, orang yang mati seperti itu, kena zalim juga mendapat pahala syahid akhirat. Walaupun banyak kali poh yah gob boleh. Tapi poh banyak kali lagi cara kira cara. Tiga nyan meurumpok cit pahala syahid akhirat. Dan orang mati tenggelam mendapat pahala syahid akhirat juga. Ureueng maté karam lam laôt, karam lam tsunami. Maka tsunami baroesa, dia tak syahid. Syahid akhirat. Di dunia tetap watèe tarumpok kan mana? Payah tarumpok. Mati tenggelam air, dan jikalau durhaka padanya dengan sebab minum arak sekalipun. Walaupun ureueng nyan ureueng geujép arak. Meungeujép arak, kamu mang, ureueng langsung maté. Nyan meurumpok pahala syahid, sebab inoe langsung, kon meurumpok kon geujép arak. Sebab jih lantaran geujép adat, tapi lantaran maté kalam, ureueng nyan teutap meurumpok pahala syahid. Bersalahan orang yang tenggelam air dengan menjalankan akan perahunya pada waktu bergerak angin besar, maka ia itu bukan syahid. Beda ureueng nyang batat ka kalon angén teng beuliong laôt. Icok geuba, geuba laju peurahô. Geuba laju peurahô. Nyoe ureueng poh droe geuh. Nyoe ureueng koh jalan, koh moto. Ureueng moto di jak jalan, koh jalan maté geuh. Nyan ureueng beuhe geuh nyan, nyan geukheun ureueng poh droe. Nyan hana meurumpok pahala syahid. Nyoe teungoh angén teuga haba peurahô, geutanyoe maté lam laôt, nyoe hana geukheun pahala syahid. Dan orang mati dengan sebab runtuh rumah, gempa, runtuh rumoh. Ataupun dipok rumoh lé pesawat, dulu dipok rumoh lé moto, dulu rumoh meninggai, nyan pun ureueng nyan meurumpok pahala syahid. Atau terbakar api, maté karena terbakar api, tutong. Dan orang mati di dalam dagang. Orang mati di dalam dagang, dan jikalau durhaka dengan dagangnya sekalipun, seperti sahaya lamiet yang lari daripada penghulunya, yaitu sayyidnya, dan seperti perempuan yang durhaka kepada lakinya. Dagang dalam bahasa Melayu keu ureueng meukat. Dagang bahasa Melayu ureueng meurantau. Nyang keujeuet keu jameun ureueng beuet kheun aneuk meudagang. Jadi aneuk meurantau jih. Bahasa Aceh dagang nyan rantau jih. Nyan soe geuba geupo rumoh droe aneuk meudagang. Nanti aneuk biet meurantau nyang mita ileumèe keunoe bak geutanyoe. Maka ureueng beuet kheun ureueng meudagang jih. Jadi kon toke, ureueng beuet jameun toke bak dagang. Man toke pakai dagang inoe pakon, lantaran memang toke pun jak meurantau biasa. Jak Jakarta, jak Jawa Barat, keunoe. Keu dagang cit, jadi dagang untuk meukat. Nyan dagang untuk mita ileumèe, nyan barangkapeue dagang. Jadi, akhé nama ureueng musafir dengan tujuan nyang gèt bèk safir maksiat, bèk safir nonton bola di Itali. Nyan keuh, nyan dagang, nyan dagang maksiat keuh. Ha, nyang luar agam. Nyang berapa kampung, gogo kapai, gogo pesawat, geujak u Itali. Nonton bola, ka jumpa. Jadi, masalah jih ureueng meudagang inoe ureueng rantau. Maté dalam perantauan, geutanyoe meurumpok pahala syahid. Pakon? Sabab dalam menempuh perjuangan perjalanan, termasuk hal yang perjuangan, yang berjuang. Termasuk dalam perjuangan, lagèe meuprang. Dengan tujuan yang sendiri, ya, dengan tujuan yang gèt. Ya, nanti dia dapat rezeki, kan? Berantau ataupun berdagang dengan tujuan cari ilmu, berdagang dengan tujuan cari rezeki yang halal. Sambung silaturahmi, ya. Oh, nyan ka leubeh lom. Nyan walaupun kan, jih ilèe dagang jih meurumpok pahala. Walaupun bukan maksiat berdagang. Berarti udah nonton bola termasuk jih, kan? Oh, berarti walaupun maksiat berdagang, kan? Dagang nyang maksiat, aneuk miet, aneuk peurumoh, ureueng nyang plueng daripada lamiet, maté syahid. Buat perjuangan. Perjuangan bak maksiat tadi. Jadi lantaran di rantau mungkin, di dalam rantau nyoe le that peue kheun huru-hara, nyang terutama sekali lé perantauan nyoe meunyoe masa ilèe adalah ié kureueng. Nyang le ié masen. Bèk-bèk ié Arab. Nyoe ié tabeuet meurat sakét. Isinan ilèe nyang pertama, Nyang keudua, nyan ureueng lakèe bantu hana pat. Binatang buas. Jadi, sama dengan dalam perantauan nyoe adalah le that perjuangan. Walaupun sebab perjuangan bunoe tanyoe dari maksiat, taplueng hai. Taplueng dari nyan maksiat tu safar kan, eh? Safar nyoe ka rukhsah berupa bala. Nyang hana berlaku rukhsah lagèe kasar seumayang, nyan hanjeuet. Ngon dalam tahun bola hanjeuet kasar seumayang. Tapi meunyoe meurumpok pahala di sisi Allah nyoe, nyoe keuh keulebihan rahmat Allah. Ada maksiat bak sabab saja. Tapi lantaran peurantau nyoe sulit, sukar. Watèe meuninggai geubri balasan lé Allah, bri azeub kubu. Nah, beutôi. Jadi hana peue ada maksiat. Meurantau maksiat jeuet cit. Nyoe kan, mati di dalam dagang, walaupun durhaka dengan dagangnya. Mana dagang itu rantau, mati dalam perawan, walaupun merantau tersebut karena itu maksiat. Dengan dagangnya itu, dengan rantaunya maksiat. Contoh, lagèe lamiet iplueng bak sayeuep. Peurumoh iplueng bak lakoe. Nyan dagang jih, plueng jih nyan, safar jih nyan, safar maksiat. Tapi meunyoe maté lam safar nyan, teutap meurumpok. Meurumpok pahala bunoe, yaitu pré azeub kubur. Nyan keu contoh. Jadi contoh seperti nyan. Jadi meunyoe kitab kata. Dan contoh ureueng nyang maksiat dengan rantaunya, seperti cahaya yang lari daripada penghulunya, dan seperti perempuan yang durhaka kepada lakinya. Kan ureueng durhaka gampông maté, meurumpok pahala syahid, kan galak that durhaka keu lakoe. Keupeue durhaka keu lakoe, meurumpok pahala syahid tu. Plueng nyan durhaka, plueng nyan durhaka karena durhaka kepada lakoe tu hana idin bak lakoe. Karena durhaka inoe dijak meurantau hana idin bak lakoe, nyan ka kira durhaka. Meunyoe seumayang hana kasar nyan. Ureueng inong nyang jak meurantau hana idin bak lakoe, nyan geukheun durhaka, hana durhaka inoe, hana idin bak lakoe. Nyan ka durhaka. Walaupun geutan idin keunan, geubit hana idin, ka durhaka. Mana durhaka nusyuz, mana durhaka nusyuz. Jadi hana hak lé buat, hana hak lé buet nafakah ureueng nyan. Zakat nafakah. Ureueng nyang nusyuz ngon lakoe, jak meurantau. Nyan dalam peurantau nyan maté. Nyan maté nyan meurumpok pahala syahid jih. Dan orang menuntut ilmu, nyan contoh keudua. Ureueng maté syahid lam, ureueng nyang maté deungon geununtut ilmu. Dan jikalau mati atas hamparannya sekalipun, syahid juga. Ha, juga lam laén. Juga ngon jua laén lam bahasa Melayu. Meunyoe juga lagèe nyan cit. Meunyoe jua hanya, meunyoe jua hanyalah. Jua lam bahasa Melayu hanyalah. Syahid akhirat jua, syahid akhirat mantong. Tapi meunyoe juga, nyan lagèe nyan cit. Walaupun maté di teumpat laén. Lam bilék maté. Teuma teurak. Nyan pun meurumpok pahala syahid, kon maté lam krueng, kon maté tutong. Meunyoe ureueng beuet maté tutong, maka syahid, syahid tutong, syahid kaweuet. Keunan teungoh mi mata beuet. Nyan dua goe syahid. Syahid teungoh beuet, syahid keunong tsunami. Dan orang mati sakit perut, mabtun. Sakit perut, kadangkala kanker usus, nyan mabtun. Cirét, cirét tali. Cirét meutalo-talo, itu hana lagèe teubiet talo, teubiet cirét. Lagèe talo. Nyan sehingga terkuras seluruh anggota tubuh, seluruh cairan lam tubuh meninggal. Nyan sakét perut. Ataupun meunyoe jinoe sakét mabtun, mabtun lam termasuk sakét liver. Sakét liver jameun mabtun cit, sama sakét lam perut. Kira kumpung, ya. Padahai liver ka beungkak. Beutôi di geuwoe brôk cit. Jadi nyan bak beutôi cit sakét leupah nyan itamong lam bak beutôi lé bahasa Arab. Karena sakét di dalam. Pokok jih sakét dalam. Masuk jantung, beungkak jantung, beungkak hati, beungkak hati, leupah kan. Kanker usus, kanker nyoe, kanker jih. Nyang penyakit-penyakit nyang mengerikan nyan, nyang meninggai nyan adalah kira-kira beuh meureumpok pahala syahid. Dan orang mati dengan sebab taun. Maksud dengan taun, barang yang banyaklah mati orang dengan sebabnya pandemi. Jadi, keujeuneuh pandemi, ya. Ya. Nyan maksud dengan COVID, malaria, demam berdarah. Nyan keutangan mandum. Makna jih, penyakit nyan menular sehingga le maté ureueng watèe ka trok penyakit nyan. Nyan keuh taun mandum. Teuma keunan hana taun. Dan jikalau pada yang lain masa taun sekalipun, tanyoe keunong COVID, masa COVID, hana maté-maté. Tapi mantong hana puléh-puléh. Tapi COVID juga, tanyoe keuneuk puléh. Keunong keu geutanyoe. Di masa nyoe, ka masa hana lé COVID, keunong COVID, maté. Nyan geukira, ngon peunyakét taun, tapi kon lé bak masa ka. Jadi di luar masa pandemi. Tapi penyakit-penyakit yang di masa pandemi penyakit nyan. Lagèe COVID, COVID kon penyakit masa pandemi, tapi nyoe hana lé tapi. Kai peujinak, sehingga hana jeuet taun. Nyang jameun penyakit taun nyan pun penyakit lepra, beudôh penyakit taun jih. Lepra penyakit beudôh. Jinoe meuteujih ka hana lé, ka hana lé penyakit beudôh nyan, ka hana lé. Maté deungon penyakit beudôh, barangkali masa taun. Nyoe teumasok peurumpok bala syahid. Atau mati dengan penyakit yang lain daripada taun, tetapi di dalam masa taun. Masa COVID, ini harus mulai untuk geser. Maté lam masa taun. Nyan peurumpok bala syahid, syahid masa ni. Belum penyakit ke penyakit taun, tetapi penyakit maté lam masa taun. Atau kemudian daripada masa taun, sekira-kira sabar ia mengkira-kirakan pahalanya pada Allah Taala. Ya. Atau mati dengan penyakit yang lain daripada taun, tetapi di dalam masa taun. Ataupun mati dengan sebab yang lain daripada taun, kemudian daripada masa taun, sekira-kira sabar ia mengkira-kirakan pahalanya pada Allah Taala. Tapi, ureueng sakét, ureueng sakét biasa. Kon lam masa taun, ureueng sakét biasa tu. Tapi, lam sakét gobnyan, geuseurahkan droe kepada Allah Taala dan geuharap that bak Allah terhadap keusabaran gobnyan geukheun peunyakét. Jadi, sabar. Ureueng sabar terhadap peunyakit nyang geusabar nyan karena geuharap pahala bak Allah. Kon geupeu-, bak gobnyan jeuet geuliat lagèe geusabar peunyakit, bèk, nyan ka ria keuh. Jadi, geusabar karena geuharap pahala bak Allah terhadap peunyakit nyan, sehingga meuninggai gobnyan deungon peunyakit nyang kon masa taun dan kon peunyakit laén. Nyan meureumpok pahala syahid. Jadi, dalam arti geutanyoe bila keunong sakét biasa, tapi tasabar karena harap pahala bak Allah, nyoe bila maté geutanyoe teutap meureumpok pahala syahid. Dan setengah daripada syahid akhirat itu orang yang asyik kepada seorang, serta syarat terpelihara ia daripada jatuh kepada yang haram, hingga menilik kepadanya pun tiada jatuh. Sekira-kira jikalau berkhalwat ia dengan dia sekalipun, tiada jatuh kejahatan. Dan dengan syarat disembunyikan hingga daripada orang yang ia kasih akan dia sekalipun. Ya. Mati cinta terpendam. Mati karena cinta terpendam. Nyan meureumpok pahala. Meureumpok pahala syahid. Sidroe ureueng galak that keu sidroe ureueng inong. Teutapi di gobnyan jasa meulatèh han geumat inong nyan meugeungieng jihan, walaupun dua lam kama. Galak-galak that, tapi geupeutheun, apèh geupeutheun, Palai peutamong lam kama dua, hana ureueng laén, tapi kalangan geumat meuteungieng hana geutem, meunan jasa maté. Ka keubrat-brat. Brat, jasa maté keunan kan. Rencana pada na. Dan kalau lam kama, asai likot mata ureueng, rawa ayue. Hai ka galak that, kan? Ka galak that, apa na? Apa na, ka galak that. Tapi bagi gobnyan, ka cinta-cinta that dan galak-galak that keu donya, tetapi geupeugah terlara jatuh kepada haram. Untuk menilik sekalipun, kalon ka dari, hana kalon. Walaupun sekira-kira jikalau berkhalwat ia dengan dia sekalipun, lam dua lam kama hana kau, tapi hana kalon cit, jangan ka keumah. Dan tenang, gimana? Cinta terpendam kan? Nah, hana tiada jatuh kejahatan dengan syarat lah. Cinta gobnyan hana geupeugah bak jih pun. Tapi walau ka cinta, ka kusayang padamu, nyan ka. Nyan ka gadoh malah nyoe hana lé. Nyan ka teupeugah dah. Jadi geusoe meurasa cinta, geupendam rasa cinta sehingga bak ureueng nyan pun hana geupeugah. Hana nampak. Nah. Disembunyikan, dipendamkan hingga daripada orang yang ia kasih akan dia sekalipun. Nyang keulhèe boh syarat. Syarat, jaza meulatih hana geupeugah maksiat walaupun kalon, walaupun sidroe hana lé ureueng laén. Syarat nyang keudua adalah geusoe atra nyan sekalipun kepada ureueng. Sehingga geupeutreun cinta nyang tadi. Maté bak ureueng cinta nyan. Nyan brat lagèe nyan. Meuninggai. Sampai bak droe nyang meuninggai. Maka nggak brat, eh. Nyan maté asyik, asyik nyang lagèe nyan. Maté karena asyik, karena jatuh cinta nyang lagèe nyan, nyoe meurumpok pahala syahid. Daripada setengah daripada syahid akhirat itu orang yang asyik kepada seorang, dan baik sekalipun ureueng inong asyik keu ureueng agam lagèe nyan cit. Jaza meulatih, adak dua tu, hana kalon lé ureueng agam. Ini berharap dirubah tu kan. Nyan meunyoe ka harab, lôn hana kalon meunyoe dirubah, ureueng kita. Nyan dapat ini. Mana jih han jatuh dalam kemaksiatan, han diharapkan jatuh kemaksiatan. Tapi mak ureueng agam nyan, ureueng agam nyan galak keu ureueng agam nyan. Jadi ureueng inong nyoe galak keu ureueng agam jih, ureueng agam jih galak keu ureueng inong, sehingga putih meudua han peugah, dan keujadam meudua han geuboh maksiat dua, maté meudua, maté meudua lam syeuruga, meurumpok keu di uroe droe. Walaupun kan di banyak jih bidadari ureueng laén. Di ureueng agam nyoe meurumpok bidadari laén. Keudéh lam syeuruga meudua. Dan perempuan yang mati beranak. Ureueng inong nyang meuninggai teungoh melahirkan. Dan jikalau daripada zina sekalipun, ya, ka ureueng aneuk zina. Bak geupeuzina ngon agam, dosa. Tapi bak geupeulahé aneuk, maté geuh ka meurumpok balasan, balasan. Dengan syarat tiada makan obat menjatuhkan dia. Tapi syarat bèk peue jinoe, gugur. Aborsi. Jadi, kita klaim kan? Bèk menggugurkan. Tapi kalau ada tak menggugurkan, nanti dia bunuh diri. Bunuh diri. Bunuh diri. Demikian lagi orang mati terkejut atau mati di dalam negeri kafir harbi, seperti kata Ibnu Rumah, maka sekalian yang tersebut syahid akhirat jua. Ureueng maté karena dikeujeuet, dikeujeuet, wah, meureueng pisang. Pikir burung, dikeujeuet maté geuh. Nyan pun meurumpok balasan, balasan, ataupun dikeujeuet geuh. Masa Covid. Bukan masa Covid, masa konflik, konflik. Nyan konflik man. Masa jadi, konflik, konflik. Nyan meureumpok bala syahid. Maté di dalam negeri kafir harbi. Ha. Nyang maté dalam nanggroe kafir deungon muprang ngon cit pun, nyang biasa teukeujot dia tu. Ha, nyan pun dikira maté syahid. Maka sekalian tersebut syahid akhirat jua. Nyan syahid akhirat mantong. Dan adapun syahid dunia dan akhirat, maka yaitu orang yang mati dengan sebab perang dengan kafir karena meninggikan agama Allah Taala, tiada karena riya dan sum'ah dan umpamanya. Ureuëng nyang watée geujak muprang hana semata-mata geupeutheun agama Allah, kon geujak peuleumah beuhe. Nyang riya atau sum'ah, kon untuk mangat beuhe gob-gob, gobnyan pahlawan. Meunyoe jak muprang karena mangat beuhe pahlawan lé gob, nyan lé sum'ah keu mangat na panggilan, karena sum'ah keu panggilan. Itu maka tanyoe, keu panggilan pahlawan. Mangat na ulée bak. Hai pahlawan, pahlawan. Pahlawan, keu pahlawan lé gob, keu ureuëng beurani lé gob, nyang ka abéh, nyan sum'ah keuh. Boleh keu deungoe-deungoe, mangat lé peugi, mangat lé ureuëng beuhe, mangat lé ureuëng ka cukôp. Nyan meunyoe ureuëng nyang muprang, mangat jibeuhe-beuhe lé gob, mangat na geularan bak gob, ataupun jak peunampak keubeuranian bak gob, nyoe hana meurumpok pahala syahid. Tetapi geujak muprang karena hanya saja meninggikan agama Allah. Dan makna syahadah bagi mereka itu bahwasanya hidup mereka itu pada Tuhan mereka itu dan direzekikan mereka itu seperti yang barang yang dikatakan oleh Husaini. Yang dikatakan dia oleh Husaini. Yang menurut pendapat Husaini, makna syahid gobnyan, udeb gobnyan ka geuseurahkan keu Allah, rezeki gobnyan ka pulang bak Allah. Geujak muprang, gob udeb, gob maté, lôn pulang keu Allah. Geupeu-udeb, geubri rezeki, geupeumaté, geubri pahala syahid. Nyan ureuëng nyang ka menyerahkan diri kepada Allah watée geujak muprang nyan, nyoe keuh ureuëng semata-mata kehidupan gobnyan karena Allah Taala, ureuëng nyan keuh nyang dimaksud dengan syahadah. Beusalahan syahid dunia jua. Nyan. Makna jih peue? Hana rhoh. Hana rhoh ureuëng nyang geupeulara ateueh kubu, ureuëng nyang maté syahid donya mantong. Jua. Beusalahan syahid dunia jua. Maka tiada masuk ia di dalam hukum ini, yaitu orang mati di dalam perang dengan kafir, padahal berpaling lari daripada mereka itu atas wajah yang tiada reda oleh syarak, atau mati dengan perang mereka itu karena riya atau sum'ah. Jadi, hana teumasok dalam huköm nyoe. Huköm nyoe dalam meurumpok, gadôh sisa kubu. Hana meurumpok dalam geujanji hana sisa kubu, ureuëng maté syahid donya mantong. Jua inoe mantong. Pakriban, gobnyan geujak muprang, tapi untuk mangat beuhe lé gob gobnyan peubeurani, untuk mangat gelar pahlawan. Nyan tujuan geujak muprang. Maté geuh. Nyan teutap meudesya. Di kubu teutap meudesya. Teutap meudesya. Ataupun ureuëng geujak muprang. Tapi bakalan musoh geugeumah. Geubloe, geubalek atai. Bèk, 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 tuju. Nyan pun bila jimak keu nyang maté, hana meurumpok pahala syahid. Jadi hana meurumpok keu gobnyan, pré adeueb bu, adeueb bu. Kadang-kadang plueng-plueng lam siprang atau buet akan larang lama-lama. Ngat teumasok gata apa enggak? Baca ada cit. Sebab wajib peurintah, nyang meuri kan, wajib di agama Allah. Tapi meunyoe ka toh keunan tabu, nyan leubeh bahaya lom. Pakon? Sabab geupeugeusun ureuëng nyan. Malaikat soe mantong kana ureuëng plueng. Kan meuplueng keudroe dia. Jadi, maka Trok phon gobnyan, tinggai trok meudeuh. Jadi gobnyan nyang jeuet penyebab kalah peperangan. Nyang ka trok meunan teuntu kalah peperangan. Nyang meunan gobnyan meureumpok kalah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Lau ya'lamun nasu ma fin nida' was safil awwali, tsumma lam yajidu illa an yastahimu lastahamu. Wa lau ya'lamuna ma fit tahjiri lastabaqu ilaihi. Wa lau ya'lamuna ma fil atamah was subhi la atauhuma walau habwa." Kata jinoe deungon peugah fadilah brat, fadilah bang, fadilah ah. Kemudian dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Jikalau mengetahui manusia akan barang yang ada pada bang," yang pada bang, barang yang pada bang, jadi yang ada pada bang. Jikalau mengetahui oleh manusia akan barang yang pada bang, artinya fadilah azan. Jikalau manusia itu mengetahui fadilah azan dan fadilah saf pertama, ha, yakni daripada kelebihan pada keduanya, kelebihan azan dan kelebihan saf yang pertama. Kemudian tiada dapat mereka itu, yakni akan jalan pada menghasilkan keduanya, melainkan dengan membuang undi. Niscaya membuang undi mereka itu pada menghasilkan keduanya. Inoe geusöm lé Nabi, berarti fadilah azan, fadilah saf pertama, rayeuk that. Sekira geupeudeuh bak manusia nyoe, dan hana rupa saf pertama kecuali pada beutôi-beutôi, kata undi. Sungguh, watèe nyang teubayang itu buat biasa. Kau keunong saf pertama. Maka keumandu-mandu rupa saf pertama. Nah, mandum-mandum muphom peue. Jadi, presiden, Teungku Imum, meunyoe payah uroe di, dia, payah Muhammad Luka. Nyan bintang le fadilah saf pertama. Meunan cit fadilah bang. Saya kira itu pun fadilah bang, mandum-mandum ya bang. Jadi kan hanya bang mandum, yang bang harus di, tidak. Walau ya'lamuna ma fit tahjir, dan jikalau mengetahui mereka itu akan barang yang pada menandakan awal waktu. Dan teungku peue kelebihan taseumbahyang bak awai waktu, niscaya berlomba-lomba mereka itu kepadanya. Nyoe mandum-mandum ureueng geupeuawai berlomba-lomba untuk geupeuawai sembahyang. Meulét-lét ya sembahyang tu. Nyang meureumpok deungon watèe pertama. Dan jikalau mengetahui mereka itu akan yang pada sembahyang Isya dan subuh. Ma fil atamah sembahyang Isya, fi subhi sembahyang subuh. Yakni daripada kelebihan pahala berjamaah pada keduanya secara Isya dan subuh, niscaya mendatang mereka itu akan keduanya, dan jikalau berjalan mengisak sekalipun. Mengisak pun betul. Jadi, gimana? Anu maksud tu. Maksud tu, betul, dia, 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 dia. Walaupun tak, tak, walaupun tak, tak, tak. Raja sembahyang jamaah Isya, nyang sembahyang jamaah subuh. Meunan rayeuk pahala. Pada jamaah, meunyoe na pertanyaan, lôn jok mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita perempuan yang tanya wajib karena nanti mau WA. Dah nan, gambarnya Rasulullah hana geugalak keu ureueng itam jidang. Nyan ka teubab ka tadeungoe. Dan na ka tu, ya, itam nyang na, hana bina. Meunyoe ulama-ulama hana itam jidang. Itam jidang na biasa taeu ya ureueng tu, ureueng pangkat. Hana bawah. Nyan ayah peugah beutôi, akibat sehingga bèk na itam teujadi keureusahan, uroe nyoe lagèe na telepon, na mantong, Terima kasih atas penjelasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Troh WA itulah Rasulullah hana galak ureueng hitam lidah. Kena. Nyoe kan WA. Oh, gobnyan geupeugah Rasulullah hana galak ureueng hitam lidah, geupike lé gobnyan ataupun na hadis. Hadis hana geupeugah soal riwayat. Jadi lôn kalau lôn teurimong, kalau lôn lupa, hadis yang menyatakan Rasulullah hana galak ureueng hitam lidah. Nyang na ayat, ha, yang menyatakan ureueng nyang seumah Allah singoh meurumpok tanda bak droe. Tapi tanda putéh galak watèe trok lam syeuruga. Ka hitam inoe sinan, ka hitam inoe cit. Jadi mungkin nyang keu upo-upo. Di ureueng nyang peugah hana galak keu Rasulullah, sabab geupeugah gobnyan Rasulullah galak keu ureueng hitam lidah. Pat tadi ho. Jadi geupeugah bebut. Nyang bebut, nyang pernah dijelaskan. Meukeusud dengan tanda nyang dimaksud Allah, tanda geutanyoe beribadah kepada Allah. Seumbahyang beukhusyuk. Seumbahyang beukhusyuk. Nyoe singoh uroe dudoe neubri lé Allah keu geutanyoe putéh droe sibagai tanda ureueng nyang khusyuk dan ureueng nyang jimat beribadah ikhlas kepada Allah. Adapun hitam droe hana meunanggung sinan. Cuman bila na ureueng peugah Nabi hana galak keu ureueng hitam droe, mungkin geupeuhitam droe keu mangat jipike gobnyan le that keunoe. Nyoe lantaran na hadis Nabi hana galak keu ureueng ria. Le that hadis nyoe. Ria hitam kan. Dipeuhitam droe untuk mangat lé gob gobnyan le geuseumayang. Nyoe Nabi hana galak, meutanyoe hana galak. Sampai ka beudeuh-beudeuh, seolah-olah gobnyan watèe geuseumayang, minta teumé rezeki. Geuseumayang, minta teumé rezeki, itu dah, supaya menghitam. Kan, baru hitam, mai di gong gobnyan, minta teuma, nyan hana galak. Hana galak keu Nabi keunan. Mungkin nyang keu nyan. Tapi nyang tapeureulèe tapeugah, masalah hitam droe ngon hitam droe hana meusangkot deungon masalah syariat. Cuman keucuali bila tapeuhitam droe, mangat jipike lé gob geutanyoe, nyan ka ria geutanyoe, berarti ka meusangkot deungon geularang lé syariat. Nyan ka geularang. Hitam droe, hitam droe, ada cit ureueng keurija pada kuarang, hitam droe. Kok salah? Salah, na dosa, dosa na. Allah, Allah, Allah. Na pertanyaan bacut raya tentang masalah na nyang dikon nyoe, ureueng inong nyang melahirkan nyan meurumpok 14 hari, 10 hari akhirat. Inoe ureueng inong melahirkan dengan cara sesar. Meuninggai. Nyan peue kheueh nyang geugolongkan keupada rumpok syahid, syahid akhirat. Kemudian pertanyaan yang kedua, ya, tentang masalah peugöt masjid ngon péng sabu-sabu. Saboh sidroe jeuet peugöt. Taneuh-taneuh wakaf jeuet bangon sidroe. Nyan kiban huköm jih, peue sah keu masjid? Meunyoe memang han sah, ya, inoe geumita cara lé ureueng nyang lakèe sabu-sabu nyan sebagai jalan taubat geuh nyan. Jalan taubat nyan geuseurahkan masjid nyan keupada Baitul Mal. Peue jeuet geulanjutkan wakaf lé Baitul Mal sebagai nyang masjid? Nyan ka mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe takalon dari sebab melahirkan tu sehingga merupakan pahala syahid adalah melahirkan yang memang sulit dan susah dihadapi. Secara sesar jinoe adalah termasuk salah saboh cara mita mudah dalam melahirkan. Maka kemungkinan juga ureueng nyan hana meurumpok pahala syahid. Namun, Bila sidroe-droe ureuëng ka diputuskan oleh ahli khibrah, gobnyan harus sesat. Bunoe nyang lôn peugah sesat karena cara cari mudah. Di gobnyan meusti lantaran umpama meulinteung aneuk, paleng dalam pusat, ada sebab-sebab nyang kata doktor memang meusti dipisah, tidak menikah. Nyan termasuk juga. Kalau nyan ka adalah kesulitan. Jadi, nyang mita cara mudah. Ha, nyan nyang mungkin pernah meurumpok. Tapi meunyoe ata nyang meuhajat, nyan sama cit lagée melahirkan dengan sisa, dengan operasi. Kemudian, tapeugét meuseujid ngon péng sabu-sabu. Mana jih hasil daripada tapeugét sabu-sabu? Tapeugét meuseujid. Kiban cara tapeugét? Nyoe payah kalon cara peugét. Meunyoe tamutang seumén, tamutang lampôh, atau lampôh ureuëng, lampôh droe padum, sijuta seumeter, padum. Ka jeuet lôn bloe 1000 meter, 1 miliar. Kalau bloe lampôh droe dengan harga 1 miliar. Bloe seumén mana cit? Meunyoe tabayeue keu ngon péng sabu-sabu, tawakaf meuseujid nyan, nyan sah keu meuseujid. Lantaran ata nyang ka lheueh tabloe dalam limong bunoe sah. Ata nyang ka lheueh tabloe deungon cara mutang bunoe sah. Teuma nyang hana sah geutanyoe bayeue péng gob. Sama deungon geutanyoe meugob, tacok ata gob, tabayeue keu gob. Jadi geutanyoe dosa nyang peurtama, dosa tacok péng ureuëng bloe sabu-sabu geutanyoe, lantaran hana sah milék sabu-sabu. Nyang keudua, geutanyoe ka tabayeue péng gob ureuëng bloe sabu-sabu geutanyoe, inan dosa geutanyoe. Adapun tanoh nyang ka tamiliki bunoe ka tamilék dan ka tawakaf keu meuseujid. Tapi meunyoe tanoh, nyoe ngon péng nyoe lôn bloe tanoh droeneuh, ngon péng nyoe lôn bloe seumén droeneuh, ngon péng nyoe lôn bloe kayée droeneuh, nyan meusaboh hana sah bloe dan hana sah milék, tawakaf patah. Tawakaf mah. Cuma meunyoe ka takeumbali keu Baitul Mal, hai hana sah wakaf. Di Baitul Mal, meunyoe miseue jih wakaf, hana wakaf pih jeuet. Sabab ka milék Baitul Mal, ya peureulée wakaf, hana peureulée punya wakaf mah. Dibagi keu ureuëng miskin, maka peureulée keu ureuëng. Jadi dalam arti meunyoe ata hana sah wakaf, watée tanyoe hana meuwoe, tapi nyang Baitul Mal, jadi bangunan meunoe ka lheueh tabloe, ka lheueh tapeugét. Ka hana tabloe, hana tapeugét, tajok keu Baitul Mal. Di Baitul Mal, geupeugét keupada yatim, geupeugét keu meuseujid, geupeugét jih, peue nyang meuhajat. Peureulée geutanyoe nyang toh nyang sikureueng, nyang 20 nyang wajéb bak Allah, nyang 20 nyang mustahik bak Allah, satu nyang laén. Jadi, dosa nyang kureueng nyang toh. Saboh. Nyang keudua, peukiban makna istighna dan istifqar. Peuet nyang wajéb bak Nabi, peuet nyang mustahil bak Nabi, saboh nyang harôh bak Nabi. Nyan sikureueng teuk, ka meutuah kan? Oleh nyan, makna istighna terkaya, makna iftiqar berhajat. Iftiqar ma siwah ilaihi, ya, istighnaihi an ma siwah. Dua nama dua. Iftiqar meuhajat ma siwah nyang kon Allah kepada Allah. Dalam arti han jeuet geutanyoe, han jeuet siwah, han jeuet binatang, han jeuet rumoh, mana geujeuet Allah, nyan beurhajat. Meunyoe pat jeuet beurhajat bak aturan, hajat jih. Di bak gatoe, di geutanyoe, di mandum meuhajat ka, nyan iftiqar ma siwah kepada Allah. Mana ma siwah nyang kon Allah. Meuhajat kepada Allah, kepada Allah. Istighna Allah daripada ma siwa. Allah hana meuhajat kepada nyang kon Allah. Lam arti, na Allah hana peureulée keu geutanyoe. Berdiri Allah hana payah na geutanyoe. Ada hana geutanyoe, Allah pun udeb dan mempunyai sifat yang lain-lain. Sifat kamalan, hana sunyi bak Allah, hana gadôh bak Allah, ada hana geutanyoe. Nyang jeuet istighna, yaitu terkaya Allah daripada nyang kon Allah dan berhajat nyang kon Allah kepada Allah. Allahu a'lam bishawab. Yang pertama, ureuëng inong durhaka dengan lakoe finnar, tempatnya dalam neraka. Yang durhaka dengan lakoe. Dan kemudian bunoe apabila ureuëng inong nyan pih geuplueng, dari lakoe, dan meuninggai geuh nyan, nyan meuteumé lom pahala syahid syeuruga. Nyan pakriban perbandingan jih. Nyan nyang beuna bajée. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengkhususiat, ya kan? Khususiat rahmat Allah. Ada geutanyoe ka tameutamong lam boh ain neuraka. Tapi meunyoe na maté nyang seubab maté nyan jeuet keu syahid, nyoe lé Allah, ya, geupeumaáh. Jadi dalam arti nyang hantom ngon neuraka, yaitu ureuëng nyang meucut, ureuëng nyang meucut ngon lakoe nyang hana maté dalam taubat. Dan meunan cit, ya, ureuëng nyang ka maté dalam perantauan, dalam perantauan nyan, nyoe adalah sebagai geujanji lé Allah. Ya, boleh jadi karena na sebab-sebab laén nyang hana meurumpok cit. Ya, nyan na cit. Jadi nyang peureulée tapeugah, maksud dengan ureuëng maté dalam rantau meurumpok pahala syahid lantaran keusukaran dalam rantau nyan, keusabaran terhadap keusukaran dalam rantau nyan, walau watée tajak meurantau keunoe seubab masalah, tetapi bak saba geutanyoe tapeutheun keusukaran dalam rantau, inan lé pahala. Jadi kon perbandingan laén-laén nyang cerita. Ya, tinggal daripada rahmat Allah, ha, lagée dua rahmat. Jadi, geutanyoe beuna di antara khuff dan raja. Meunyoe taharapkan keu rahmat Allah, hana timbul ibadah. Allah kan luwah that rahmat. Ada nyang huköm adil, huköm bi, nyoe kan pampok cit. Nyan meunyoe teuba khuff, lagée nyan cit, kubur meudong. Meunyoe keuneuk tamong neuraka, tamong neuraka, ada kubur that, kan hana tamong neuraka. Nyan ka brat that khuff. Maka tanyoe, di antara nyan, buya untuk ka tem kubur, dan taharap untuk ka tem kubur. Jadi dua boh, di antara raja dan khuff. Pengharapan geutanyoe kepada rahmat Allah untuk ka tem kubur ibadah. Dan teumakot geutanyoe ngon Allah untuk ka tem kubur ibadah. Di dua nyan cocok untuk pendorong kubur ibadah. Meunyoe brat salah saboh, maka mandua nyan cit cocok untuk penghalang kubur ibadah. Brat saya. Kubur teuma saya neuraka, ada kubur tu, tamong neuraka. Ha, ka kubur. Brat tajak lagée nyan, dapat rahmat Allah Taala, ada kubur masih di rumah. Kubur dia yang hidup. Jadi beuna di antara pengharapan dengan kekhawatiran, sehingga pengharapan mendorong untuk beribadah, kekhawatiran pun mendorong ibadah. Jadi dua-dua pendorong ibadah, kita yuk banyak jimat ibadah. Jadi ureuëng nyang kana di antara khuff dan raja, nyang ureuëng nyang tem kubur ibadah, dan ureuëng nyang hana kubur maksiat, di antara laén maksiat adalah durhaka keu lakoe. Durhaka keu lakoe. Maka dengan sebab geuharap rahmat Tuhan nyan, geudurhaka keu lakoe. Nyoe ureuëng nyan hana meurumpok. Lalu ada rahmat Tuhan, bak durhaka keu lakoe. Bukan durhaka keu lakoe. Ha? Mak budak merantau mati lam rantau tu. Ya, mati lam rantau. Ataupun mati lebih daripada karena ka berhenti. Ya Allah, Allah, Allah. Saya muliakan. Saya yang pertama, kubur yang sekitar 4 tahun lamanya telah ditanam mayat lain di atas perkuburan tersebut tanpa seizin keluarga ahli kubur yang pertama. Sedangkan tanah perkuburan masih luas. Tentang ini, bagaimana hukumnya, Ayah? Yang kedua, sampai kapankah orang yang mati syahid ini terlepas dari siksa kubur? Dan bagaimana dengan maksiat yang dikerjakan jikalau memang ada maksiat yang dikerjakan? Apakah tetap dihisab di akhirat kelak? Atas jawaban Ayah nantinya, saya ucapkan alhamdulillah, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama, beutôi 4 tahun. Memang hareuem tatindéh jenazah. Cuman bila mungkin hana meutindéh, kadang laén lahan, kadang u phon lôn. U phon lôn, u lahan laén, kemudian u lahan laén, pokoknya hana tatindéh jenazah, mungkin hana hareuem. Tetapi dalam arti seulama 30 thon. Nyoe han jeuet takot kuburan. Boh untuk tatanom nyang laén ataupun kon tatanom nyang laén. Teuma meunyoe ka geutanom, ka geutanom, nyang kalon meunyoe mudarat untuk tapinah, takot kuburan, tapeuteubiet manyét lom, jeunazah ka manyét nyan ka beukah nyoe jih lom, nyoe hana payah meupaléng. Tapi meunyoe mudah, kalau sekiranya tidak sulit untuk dikeluarkan, ya tolong dipindahkan ke tempat yang. Nah, tapi kalau diharap, dianggap nanti jenazah itu sudah berubah, sudah sulit untuk dikeluarkan, ya, dibiarkan. Tapi dosa tetap, ya, bagi orang yang melakukan. Jadi, tindakan tidak perlu lagi dibuka. Tapi kalau mudah, itu harus dibuka. Kalau itu pun yang sudah terkikis jenazah. Sebab tidak boleh, apa, dimasukkan jenazah dalam satu lubang. Kalau satu lubang besar, ada lubang-lubang kecil, itu lainnya hukum. Itu dikira lain kuburan. Kita bongkar kuburan 2 meter kali 10 meter. Kemudian tiap-tiap 1 meter ada syak, kalau dalam bahasa Arab syak. Kalau lahat nggak mungkin di depan. Syak, nah, syak itu adalah, apa, lubang kecil. Ada 10 lubang kecil. Satu lubang besar, kita buat 10 meter, sampai 10 meter itu ada lubang-lubang kecil. Maka kita masukkan jenazah dalam lubang kecil, kemudian kita cukup bata-bata, bata-bata, bata-bata itu cukup papan, kita letakkan papan atau batu bata di atasnya. Kemudian sekali kita masuk tanah. Itu lain-lain kuburan namanya. Walau satu lubang. Jadi yang tidak boleh masuk satu lubang, kita letakkan adalah satu. Kalau ada pembatas papan pun tidak bisa. Masuk tsunami, tsunami ya. Tsunami kan bila dibuat lubang banyak, lubang kecil, dibuat satu papan. Ini lebihnya tetap satu papan. Jadi hukum yang ditanya tadi, kalau kubur sudah dibongkar, kalau kubur 4 tahun tidak boleh dibongkar untuk apapun kecuali tinggalan barang orang lain, itu ada beberapa. Nah, tentu misalnya harta orang lain dalam itu beberapa ada syarat. Maka untuk menanam orang lain ataupun meletakkan jenazah lain di atas kuburan tersebut tetap haram. Izin tidak izin orang yang punya jenazah pertama tidak ada hubungan dan hukum haram. Izin pun haram. Sebab hak jenazah, bukan hak orang individu. Kemudian, orang mati syahid sampai kapan tidak mendapat azab kubur? Katanya, kalau kita lihat dari ibarat kitab, tiga golongan memelihara oleh Allah daripada azab kubur. Ini selamanya, selama di dalam kubur. Selama dalam kubur, bagi mereka, itu pun kalau tidak ada sebab-sebab yang lain. Dan jika beliau, orang itu, ada berbuat dosa tentang masalah neraka dan surga, nah, itu mungkin tergantung hisab besok. Dihisab atau tak dihisab, memang kubur, azab kubur orang itu yang telah ada janji. Jadi belum tentu orang yang telah dijanjikan tidak ada azab kubur nanti tidak ada azab neraka, itu belum tentu. Mungkin juga Allah memaafkan, kita harapkan memang dimaafkan kepada dosa kita. Mungkin juga dosa itu tidak dimaafkan untuk azab neraka, tapi dimaafkan di dalam kubur. Assalamualaikum. Halo guys, tolong